Nyob zoo, hnub no yog ib hnub zoo uas kuv yuav rov qab los piav ib co lus rau nej cov hluas sawv daws rov qab tau kawm dua. Peb cov laus laus zuj zus lawm tiag tiag, ces yuav muab piav tso tseg rau nej cov hluas leej twg nyiam los ho tau kawm, ho tus ho tsis nyiam los yuav tsis yuam na. Tus ho nyiam no no los ho khaws mus kawm. Hnub no kuv yuav los piav txog li ntawm peb txoj kev cai li kev fiv yeem kev pauj yeem. Kuv yeej tsis paub paub tab sis mas kuv tham no thov zam lub txim ntau, kuv yuav tsis qhia rau cov paub paub li koj lawm. Kuv qhia no kuv yuav los qhia rau cov tsis tau paub xwb. Yog leej twg ho yog tus paub lawm no los swb mus lawm tom ntej, thiab ho mus kawm rau tus uas paub tshaj koj no no ces koj ho mus kawm qhov tod, ho kuv qhov no tej zaum koj yuav paub dhau lawm no no los txhob kawm na. Mas kuv yuav piav no tsis yog kuv paub paub es kuv los piav, kuv lam muab tham tso tseg nrog huab cua. Kuv tham phwj qhov hais tias kom nyob nyob hnub qab nram lub ntsis tej me tub me nyuam tau los khaws tej lus no mloog thiab. Tsis tas li ntawd kom xab theeb lwm hnub tej xib luj xib lam tom qab ho pom tau hais tias tus no yog kuv tus txheeb tus ze los tus no yog kuv yawg, tus no yog lawm li no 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 es khaws peb cov lus no coj los mloog xwb. Mas hais txog li txoj kev peb ua neeg nyob ces txhua txhua yam kev pab peb ntawm peb qhov peb zoo siab tshaj plaws no no ces lub yeem no yog lub ua ntej tshaj plaws. Koj mus rau ib qho qhov twg thaum koj poob siab los yog muaj ib qho teeb meem ceev heev no no ces qhov koj ntshai tshaj plaws ces qhov yuav pab koj ces yog lub yeem no yog lub pab koj ua ntej. Txhua txhua yav ntawm lub yeem no, no no mas nws yeej tsis hais tias ua koj fiv cia ces txawm ho yuav pom ib tug niag dab los qhov twg los pab koj, tsis yog. Tab sis thaum koj muab cov lus no coj los hais tas lawm koj ua tau koj lub siab loj, koj hais tias yuav tsis ntshai no no ces nws kuj puaj phais rau koj. Koj ua tau koj lub siab puv ntoob hais tias tsis ntshai lawm, twb muaj li no thiab kuv twb hais li no lawm ces tej dab teb dab chaw los puas hais tias tej niam tej txiv tej poj tej yawg sawv daws yeej yuav pab kuv li qhov no thiab no no ces qhov no qhov koj ua tso siab lawm xwb na. Mas hais txog li ntawm peb kev fiv yeem no no ces ib txhia mas nws cia li hu ntuj niag li teb txiv no xwb, cia li hais mus tab sis lub hauv paus fiv yeem tiag tiag kuv yuav muab tham, tus tsis paub los ho kawm na, ho yog tus paub lawm los txhob mloog lawm. Mas nws muaj ib qho lus Suav, cov lus Suav no los yog lus dab xwb thiab na. Mas nws lub hauv paus kiag mas nws hais li no: Sib laug txeeb cov mas txeeb leej vas cov vas leej hau, txeeb tos li theeb sa tua theeb mas tim xyuas tua ho tim, txeeb tos xav fab xav kuv tua los kav mas xwm fab li xwm kuv tua los ho zeem au, txeeb tos li sib txooj kav yeeb, kav yeeb li los mus xwm kuv li kav yeeb, txeeb tos theeb koob tua vas los li koob xwm kuv los li koob, txeeb tos li tua pov meej mas lwm pov zeej, tua pov nyeem mas lwm pov hwj yam los leej phau hau, theeb kab pov mas tim Lub hauv paus yeem kiag mas nws hais li no na. Mas xaus qhov no lawm no no ces kuv yuav rov qab los muab tshab txhais rau nej cov hluas kawm kom nej to taub cov lus no hais tias, thawj thawj los hais tias theev sa tua theev no no ces ntuj niag li teb txi no na. Ho los hais tias xav fav xav kum tuam los kav, xwm fab xwm kum tuam los zeej no ces qhov no mas nws los txhais hais tias plaub ceg kaum ntuj li plaub tug txoov dab, plaub ceg kaum teb li plaub tug txoov neeg no na. Mas hais txog li yog nej yuav fiv ib lub yeem loj no no mas yuav tsum yog txheev cov no xwb no na. Txheev cov no mas txheev txog li plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov dab, plaub ceg kaum teb li plaub tug txoov neeg, plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov zaj txwg, plaub ceg kaum teb li plaub tug txoov zaj laug, plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov yawm xob txwj, plaub ceg kaum teb li plaub tug txoov yawm xob laug no na. Mas qhov no thiaj yog txheev txog cov dab pem ntuj, dab plaub ceg kaum ntuj no tuaj pab yus. Thaj yeem no yog ib thaj yeem loj mas thiaj li hu li no. Xuam ntau tshaj plaws uas kuv hnov sawv daws khes hu, khes fiv no no ces ib txhia mas nws mus fiv ib yam li nws nyob rau lub zos dab tsi no no ces nws cia li mus fiv dab roob dab hav, nyuab tua yam peb nyob rau ntawm no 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 ces cia li phoo nyas teb chaws, xa vas li teb chaws, tswv luaj tswv av tswv npaj tswv moos tswv teb tswv chaw sawv daws tuaj nrog pov nrog puag no hais li no. Qhov no mas yog ib lub yeem os, lub no mas yog koj hu txog cov tim tswv no tuaj pab koj xwb no ces nws yog koj tus neeg ntawd nws los yog hais tias nyob li thaum uas koj ntshai heev lawm no no ces cov tim tswv no mas nws yog cov dab me xwb, nws tsis tau yog cov dab ntuj, tsis tau yog cov dab loj tiag tiag no na. Ces qhov no mas yog ib qho uas yeej tsis tau zoo yus siab no los mas. Ces kuv yuav tham li no rau nej cov hluas sawv daws kawm. Qhov no kuv xav hais tias tus txawj neeb los kawm tau haj yam zoo, ho tus tsis txawj neeb los yeej kawm tau ib yam nkaus. Hnub no hais txog li peb Hmoob tus txuj no kuv xav kom nej cov hluas leej twg tsis nyiam kuv yuav tsis yuam, ho yog leej twg nyiam lawm los ho kawm thiab. Tsis tas li ntawd nyob li kuv cov lus kuv los tham no kuv tsis yog los lam nyob nyob lam cia li los tham thiab kuv yuav tsis yog hais tias ub khav theeb es los tham. Kuv yuav tsis hais tias tus no hais tsis yog, tus tod hais tsis yog, kuv zaj thiaj yog, kuv tsis hais li ntawd na. Thov zam lub txim sawv daws txhob sau ntawv phem rau hauv qab no, los yog hais tias leej twg ho txawj tshaj thiab kuv qhov ho tsis yog los sib sau ntawv qhia. Kuv los laus li no lawm los kuv tseem niaj hnub kawm na. Hais txog li Hmoob tus txuj no mas yeej xuas tsis tau qhov tseeb hais tias qhov twg qhov yog, tab sis laus li no los yeej kawm tsis paub tas tsis paub kawg, yeej tseem niaj hnub kawm kuj qee ntxiv thiab. Kawm kawm txog hnub yus txoj sia tu lawm no no ces mam li tag hnub ntawd. Kuv thov leej twg mloog qhov twg tsis yog los ho sau ntawv qhia thiab koj ho muab koj cov lus los tshab txhais me ntsis pub rau kuv mloog es kuv yuav kawm koj cov ib txhia los pab rau kuv thiab. Txhua yam peb ua neeg nyob txawm koj txawj los tsis pom dab, kuv txawj los tsis pom dab, tab sis yog lo lus peb muab hais ntxaws ntxaws lawm no no ces ua ib qho rau koj zoo siab los kuv zoo siab. Koj tau kuv qhov mus pab rau koj yuav zoo ib qho rau koj, kuv ho tau koj qhov los pab rau kuv zoo ib qho rau kuv thiab. Ua no qhov no qhov yuav ua sawv daws tsaug. Nyob li peb tej kab li kev cai no tej zaum peb cov coj dab coj qhuas, kuv xav hais tias leej twg pom los tej zaum yuav xav paub thiab yuav xav kawm. Tab sis nyob li cov ho tsis coj dab coj qhuas lawm, tej zaum lawv yuav thuam pem, tab sis lawv txawm thuam los cia lawv thuam lawv, vim lawv mus lawv ib txoj kev, peb mus peb ib txoj kev no na. Mas txawm lawv mus kev cai tshiab los peb tsis thuam lawv, ho peb ho nyob kev cai qub los kom lawv txhob thuam peb thiab. Lawv los yeej tsis yog leej twg yug, lawv los yeej yog tawm hauv poj niam lub plab los xwb thiab. Tsis yog Vajtswv nyob qhov twg yuav tawm plaws ntawm Vajtswv los. Mas thov kom ib tug txhob muab ib tug saib qis qis. Txoj kev txoj cai no, koj txoj hmoo sawm txoj twg, koj mus txoj twg zoo rau koj lawm koj kav tsij mus xwb. Ho kuv txoj hmoo sawm txoj twg, kuv ho mus txoj twg ho zoo rau kuv los kuv mus xwb thiab. Ua li no, qhov no tsis yog hais tias tus no yug es peb mus raws tus no thiaj zoo, tus tod yug es peb mus raws tus tod thiaj zoo, tsis yog. Lo lus no mas nyob ntawm peb txoj koob txoj hmoo no peb sawm xwb, thiab tus tod txoj koob txoj hmoo pov puag tau peb xwb no na. Zoo li peb cov tseem coj dab coj qhua no, niam txiv poj yawm yog tus pov hwm peb. Nyob li lawv cov ho mus Vajtswv, yog Vajtswv txoj koob txoj hmoo pov hwm lawv. Ua no xwb ces qhov no qhov lawv yeej tsis pom peb los tsis pom ib yam, mas thov sawv daws zam lub txim pub rau peb txhua leej txhua tus. Zoo nkaus li txoj kev, koj txawm mus koj ib txoj kev, kuv mus kuv ib txoj kev los wb lo lus tseem yog tib lo lus qub. Thiab koj yeej tawm tib lub yeej vub, kuv tawm tib lub yeej vub, tsis yog hais tias tus Vajtswv yuav tawm ib lub yeej vub tshiab, tsis yog. Peb sawv daws txhua txhua tus neeg no peb tawm tib lub yeej vub los xwb. Qhov no yog yuav muab hais ces peb tawm ntawm niam thiab ntawm txiv, qhov no qhov niam txiv yug peb los mus. Ces ib tug yuav hais lus mob rau ib tug los thov zam lub txim txhob hais nawb mog. Ho nyob li cov uas leej twg xav kawm los yeej meem kawm. Nej cov nyuam qhuav pib ua neeb tshiab ho tsis paub txog li txoj kev txoj cai no los kawm kom tau lub hauv paus no na, yav tod ces hais lus Hmoob xwb. Tab sis lo lus uas los fiv lub yeem no mas thawj nqe lus mas hais li kuv hais ntawd. Tab sis thaum yog koj fiv yeem tiag tiag, koj yuav muab uas nyiaj txiag xyab ntawv, koj yuav muab li cas li cas no no ces koj mam li los hais rau. Tab sis lo niag lus no mas xyov yog nws hais nws li cas lawm. Cov niag lus Suav no ces xav ib chim kuj zoo li kuj yog thiab, tab sis mas tsis muaj ib lub hoo hias uas yuav los qhia hais tias cuaj leej kaum leej los kom hais tib lo lus no na. Cov niag lus Suav no mas niag lus dab. Koj tus xib hwb hais ib nyuag txawv zog, kuv tus xib hwb hais ib nyuag txawv zog no no ces qhov no niag muab hais los mus cov laus thaud mas ib qho yog dab qhia, ho ib qho yog khwv tswv yim los hais no no ces kuj hais sib txawv zog. Zoo li tej ntaub tej ntawv muaj ntaub muaj ntawv, peb Hmoob tsis muaj ntaub muaj ntawv ces thiaj li hais lus koj hais kuv tsis paub tag, kuv hais koj paub tsis tag. Yog zoo li tej yam dab tsi kawm muaj hoo hias los mus los yog lo lus yeej tsheej tsheej lus tiag no no ces peb yeej hais koj paub kuv hais, koj paub koj hais kuv paub. Cov no zoo li ntawd na mas ho zam lub txim pub. Ces thaum uas los mus uas koj yuav fiv los mus xaus kiag lawm es koj fiv li ntawd no no mas koj lub hauv paus yeem ces koj fiv li puas tas kuv hais ntawd. Fiv li ntawd tas lauj no no mas koj yuav tod koj yuav muab tsiaj dab tsi los fiv. Yog koj fiv npua xwb no los yeej tau. Ho koj fiv qaib los yeej tau. Koj yuav nyiam fiv nyuj fiv twm li cas los yeej tau no na. Ho nyob li ntawm nyiaj txiag xyab ntawv ces qhov no ces nyob ntawm koj muab rau xwb. Yog koj muab qaib xwb no no mas nyiaj txiag xyab ntawv ntau me ntsis, vim tus tsiaj me Ho yog koj ho muab npua lawm, muab npua muab tshis lawm no no ces nyiaj txiag xyab ntawv tsawg zog los tau no. Tab sis hais txog li peb kev fiv yeem no, hais txog li lub yeem tshis mus rau lub yeem nyuj ces ob lub yeem no mas loj sib luag. Vim kev loj sib luag no no yog loj sib luag li cas? Tshis no yog ib tug uas yog tshis no no mas yog hais tias yog koj muab lub yeem tshis coj los fiv yog raus dab hav dej hav iav, raus dab zaj no no ces tus tshis no yog tus tawv tshaj tus nyuj no. Mas kom sawv daws paub los txog li no xwb es kuv yuav lam muab tham tham tso rau hauv no nawb mog. Tus twg xav kawm los kawm, tus tsis xav kawm los kuj sim ho cia li mus xwb. Leej twg ho nyiam no no los ho pab tiv tam, nyem tiv tam rau kuv thiab, tsis tas li ntawd ho pab tsa tes rau kuv thiab los kuv yuav ua sawv daws tsaug. Hnub twg yog hais tias thaum ho kawm tau lawm es ho tshuav qhov twg tsis to taub zoo los sau ntawv rau hauv qab no kuv yuav rov qab teb nej cov lus qhia rau nej hais tias qhov no yog ua li no, qhov no yog ua li no. Thawj thawj lwm no kuv tsuas yog muab los qhia li no rau nej xwb, kuv yuav tsis tau muab piav kom ntxaws ntxaws, yog piav ntxaws ntxaws mas nws yuav ntev ntev, tus twg xav paub tiag tiag sau ntawv kuv mam teb rau koj. Hais txog li ntawm peb kev fiv yeem, thawj thawj theem ces hais li no. Theem thib ob no no ces thaum koj yuav los muab tsiaj nyob tua yam hais tias koj los muab uas kuv yuav hais qhov me me xwb ne, hais qhov me me xwb. Ib yam li yog koj muab qaib no no ces koj yuav hais tias Xyooj Kib. Qaib no mas tsis txhob hais ib tug li na, qaib no mas tham maj das yuav tsum yog ob tug lawm no. Xyooj Kib Yawb Yij Kuj no na. Mas thaum koj los mus hais tag nrho qhov uas li puas tas kuv hais ntawd no no ces koj hais tias Ngu yam ceev zeej puv xwm mas mus tim txwv twb puv lam txheeb lauj. Yam ceev ngu xeem meej cua tsoob mas xeem meej no mas nws hais luam no na. Hnub koj mus fiv kiag yog xeem twg koj mam hais xeem ntawd. Ngu xeem meej cua tsoob kuj thaws lais thov tij li kuv vwj los txoov xwb mas thiaj so xyab huam tsiv txheev lauj. Txheeb txheeb tos li tuam txim tuam cuab mas fa fa laij xyim xyim, pob saj mas kuv tso vwm txawb xyuas kuv tso vwm hwv lam hauv. Yim ye ceeb mas, ib lub hli no na, yim ye ceeb no na. Yim ye ceeb mas Xyooj Kib Yawb Yij Kuj mas twb teev tiav tes tsuj hauv, txhia txeeg mas Yawm Xwm Cos teev tiav tes hauv. Tshav xyab mas Yawm Yim Pob xav txheem mas Yawm Yim Tob lauj. Yaj khaum ceev khaum mas, ib yam li yaj khaum ceev khaum no no ces sij lav khaiv no nyob ntawm koj, mas koj yuav hais puas tsawg lub los nyob ntawm koj no na. Ces koj hais tias 20 lub no ces hais li no xwb no na. Ces koj los mus hais li no, mas hais li no tas lauj no no ces koj mam li los ua lus Hmoob lawm no na. Mas tauj lus Hmoob hais tias, ntuj niag li teb txi, nkauj hnub kub nraug qaim hli, txhiaj xeeb li txiv mim no na. Plaub ceg kaum ntuj li plaub tus txoov nrab, plaub ceg kaum teb li plaub tus txoov neeg, plaub ceg kaum ntuj plaub tus txoov yawm xob txwj, plaub ceg kaum teb li plaub tus txoov yawm xob laug, plaub ceg kaum ntuj plaub tus txoov zaj txwg, plaub ceg kaum teb li plaub tus txoov zaj laug lauj. Hnub no luag tus ntsuj tub los ntsuj ntxhais los xij, luag xeem dab tsi koj mam li hais xeem ntawd, koj mam li tias luag noj tsis qab nyob tsis zoo, noj qa tsis poob plab haus dej tsis poob cev. Luag kuj thawj thov tim txog li kuv Vwj Los Txoos xwb xwb mas kuv thiaj tshaj xyab huam tsiv txheev nej tuam txij tuam cuab sawv daws nqis dwb daws tuaj txhij tuaj txhuam no na. Mas nej tuaj mas yuav tuaj nqa cuaj tshooj kaus tooj yim tshooj kaus hlau tuaj nrog pov nrog puag. Luag tus ntsuj tub no mas los yog tus ntsuj ntxhais no mas cuaj niag tsis pub Vwj Txawb yim niag tsis pub Vwj Laj no na. Tuaj pov tuaj puag ib hnub mas tuaj ntoj peb roj, ib hmo mas kom tuaj thuv peb rais, ib hnub mas nqa cuaj hau kuab tuaj nrog rau yim hauv tshuaj tuaj nrog cawm no na. Ib hnub mas kom nqa cuaj txoj siav nyiaj yim txoj siav kub tuaj nrog pov nrog puag. Luag tus ntsuj tub los yog tus ntsuj ntxhais no mas kom sem nqaij xwb tsis pub sem txhav no na. Sem roj tsis pub sem ntshav no. Mas txog caij yuav pauj txog nyoog yuav them, fiv yeem mas tshuav yeem nuj, fiv nqis mas tshuav nqis no na. Mas txog caij li pauj txog nyoog li them, tsis daj tsis deev nej tuam txij tuam cuab li ntag. Qaib noog mas yog muaj ib nkawg no ntag na. Nyiaj txiag xyab ntawv, hais qhov me me xwb, nyiaj txiag xyab ntawv plaub ntshua no na. Yaj khaum ceeb ntxwg yog 20 lub, xav txheej ib teg tshaj xyab ib pob no na. Mas qhov no yog qhov me me os, qhov thaum yus fiv qhov me me xwb no na. Hais qhov tseeb tshaj plaws ces thaum koj los fiv li no tag lauj no, ib lub hlis mas yog luag tus ntsuj tub los ntsuj ntxhais no noj qa poob plab haus dej poob cev ncig yeev nraum zoov hauv tsev lawm ces txog caij yuav pauj txog nyoog yuav them na, tsis daj tsis deev li na. Qhov tseeb tiag yog qhov thaum koj los ntaus kuam no na. Ces yuav piav los txog li ntawm qhov ntaus kuam kev fiv yeem na, kev fiv yeem mas koj ntaus kuam, koj hais tias kom sawv daws tuaj no no mas thawj thawj teg mas xyov luag tej ntaus li cas, ho peb ntaus mas yuav tsum yog ob tug kuam khwb tag nrho. Koj ntaus ob txwg kuam los plaub sab ntawd khwb tag nrho mas thiaj li hais tias yog tuaj no na. Tuaj, thaum tuaj li no lawm, yog li sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi, yuav tuaj nrog pov nrog puag. Thaum yus fiv yeem ntawd mas yus fiv nraum zoov tab sis yus txheev kiag yog tuaj li no lauj no ces nqa txwm kuam thiab yus yuav tsum los kiag ntawm qhov rooj tag mas yus hais tias yog no lub tsev no ntag, tus hu li no nyob hauv lub tsev no ntag mas sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi nqis dwb nroos rau hauv vaj hauv tsev no mas ntaus kuam mas kom ob sab txeev tag nrho. Nws zoo siab hlo nqis hauv tsev lauj. Yog no ces yuav tuaj nrog pov nrog puag mas pov kom tau cuaj niag tsis tso ncauj yim niag tsis tso lus tiag tiag mas pov kom tau ntag, pov kom tau no nws rov qab ntaus rau hauv tsev, rov qab khwb tag nrho na. Khwb tag nrho plaub sab ntawd lauj no ces koj cia li nqa loo mus rau tom tus mob ntag, mus txog ntua tom tus mob ces koj hais tias yog tus no ntag na. Yog tus neeg nyob hauv tsev ces koj ua li no, ho yog tus neeg nyob deb lawm no ces koj ntaus ntawm qhov rooj tag xwb ces koj qhia nws lub npe xwb ces cia li tsum li ntawd xwb. Ho yog tus neeg nyob hauv tsev no no ces koj yuav tau coj mus taw ntshis rau tus mob hais tias yog tus no ntag. Sawv daws tuaj mas nqa cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj nrog pov nrog puag, cuaj txoj siav nyiaj yim txoj siav kub, tuaj nrog kho nrog cawm mas yog tus no ntag. tej rau rov qab khwb tag nrho. Ces muab ib txoj khaub hlab liab khi kiag nws caj dab no rau ces tsum li ntawd xwb. Tsum li ntawd ces kev fiv yeem no no mas yog yeem qaib yeem npua xwb no mas nej fiv rau qab tsib taug xwb na, txawm qhov twg los kav chawj tab sis zaj qab tsib taug xwb. Ho yog yeem tshis yeem nyuj rov yav lawm no ces nej fiv rau qaum tsev na, fiv rau yav qaum tsev xwb, sab qaum tsev pem xwb no na. Vim hais tias thaum yeem tshis yeem nyuj no yog lub yeem loj lawm los mas nws yuav tsum fiv rau zaj qaum tsev lawm no na. Ces kuv mas kuv tsis paub hais tias yeem tshis fiv rau ces kaum tsev twg, yeem nyuj ho fiv rau ces kaum tsev twg kuv tsis paub. Tab sis thaum tus xib hwb tiav qhia kuv mas tsuas hais tias yeem tshis yeem nyuj ces fiv rau qaum tsev, ho yog yeem qaib yeem npua ces fiv rau zaj qab tsib taug thiab tej tog tsev los tau, tsuas hais li ntawd xwb. Ces nim no kuv los mus ua raws li kuv tus xib hwb hais. Kuv xav hais tias uas cov yeem no cov koj fiv es koj tau thum mas 10 lub mas tej zaum muaj ib lub koj tau thum. Thaum hais tias tau thum no no yog lub yus swb no los, lub yus swb mas 10 lub muaj ib lub tau thum na. Tab sis raws li kev fiv yeem los mus no kuv ua kuv xav hais tias qhov muaj yeej yog qhov ntau tshaj qhov uas yus tau thum. Tsawg zaus kawg nkaus thiaj tau thum ib lub, thiab thaum lub uas thum ntawd mas yeej hais lo lus tsis dag hais tias lub yus tau thum ntawd mas yus mus ntsia yus twb poob siab hais tias twb tshaj qhov 50-50 lawm tab sis mas lam fiv lub yeem no pov seb zoo li cas no no. Peb ua neeg nyob ces thaum uas nim no twb heev heev ntawd lawm es twb huam siav lawm xwb es yuav kom cawm kom zoo no ces tus nais maum los yeej ua tsis tau, peb los yeej ua tsis tau no na. Mas qhov no pheej txoj hmoo no, tab sis muaj qee tus twb ho tuag tsheej chim lawm los yog fiv lub yeem no pab rau nws tsis tau qhaj tuag tiag tiag kuj zoo thiab no thiab. Mas qhov no kuj hais tsis tau, nyob ntawm nws txoj hmoo. Ces lus kuv muab tham li no, hnub no kuv yuav los tham txog li ntawm kev fiv yeej, qhia rau nej cov hluas sawv daws li ntawd. Leej twg ho xav paub ntau tshaj ntawd ntxiv mus lawm cov tod, sau ntawv rau hauv qab no, tshuav qhov twg qhov twg mam sib qhia rau na. Peb mam li ho sib qhia rau thiab. Tsis tas li no los kuv lam muab los npaim li no, kuv tsis paub paub, kuv yeej tsis txawj txawj, tab sis kuv lam npaim rau nej khaws cia. Leej twg khaws tau lawm coj mus ua yuav raws tes, leej twg khaws tau lawm coj mus ua yuav muaj kuab, leej twg khaws tau cov lus no zoo, muab tej no los saib muaj nuj nqis, koj saib muaj nuj nqis rau koj ces koj mus ua yuav zoo rau koj. Leej twg ho muab cov lus no saib tsis muaj nuj nqis, koj kawm los yeej tsis muaj nuj nqis rau koj thiab. Ua no xwb, txhua txhua yam peb lub siab cog khov kho hais tias yam no yuav ua tau rau kuv no no ces koj ua hnub twg zoo hnub ntawd, ua thaum twg zoo thaum ntawd. Ho yog koj lub siab no twb tias yog tsis muaj qab hau no lawm ces tsis tas kawm lawm, koj kawm los tsis zoo, hais li ntawd. Mas txhua txhua yam peb ua neej nyob ces yeej los rau ntawm kaj dab kev qhuav. Nej los tsis pom, kuv los tsis pom, tab sis leej twg ho paub li cas peb ho sib cog sib qhia, kom peb Hmoob tus txuj nyob rawv nrog peb. Kuv xav hais tias muaj cuaj zaus kaum zaus koj nyob hauv vaj hauv tsev, koj nyob ze hoo mom ces tej zaum koj yuav tsis ntshai thiab. Tab sis muaj ib zaug mas koj plhus yuav dub nyob rau nruab liaj nruab teb, nyob rau hav zoov hav tsuag, nyob rau tej qho uas nruj deb hoo mom, koj plhus yuav dub. Yog thaum koj ho txawj tej no lawm, kuv xav hais tias yog ib qho kev tso siab rau koj lawm thiab. Es peb ib tsoom kwv tij phooj ywg, koj paub li cas los koj ho qhia rau kuv yuav kawj ntxiv mus. Kuv ho paub li cas los kuv lam muab thaj thaj nrog huab nrog cua li no rau nej sawv daws tau kawm thiab. Qhov zoo kawm los ho kawm, qhov tsis zoo kawm los tso pov tseg. Koj paub ib nrab lawm, ho mloog kuv cov lus, qhov twg zoo muab txhab ntxiv koj cov los ho muab txhab rau koj cov, ho qhov twg ho zoo muab tso pov tseg los tso pov tseg. Koj tau kuv cov ib co coj mus txhab ntxiv koj cov, nyob li tais zaub los tais mov yog koj rau ntsev rau lawj, ces yuav tsuas muaj qab thiab yuav tsuas muaj daw zuj zus tuaj xwb. Kuv tau koj li los txhab rau kuv li los yuav qab thiab yuav daw xwb no zoo ntawd na. Hos yav thaum uas yus paub li cas li ntawd xwb es yus ho tsis mloog lwm qhov ntxiv no no ces nws tsuas nyob txij li ntawd. Zoo nkaus li tais zaub koj rau ntsev li ntawd rau xwb, koj tsis rau ntxiv lawm ces yeej tsis qab ntxiv lawm. Hos yog koj pheej ib zaug rau me me thiab ib zaug rau me me no no ces zoo nkaus li nws tsuas muaj daw zuj zus tuaj, qhov no qhov muaj puab zuj zus rau peb, mas peb ua dab tsi los peb nim qhov muag tsis pom. Tsuas yog peb ua raws li poj ua cia yawm ua tseg, txoj kab txoj kev muaj tej zaum lub ntuj yeej foom ib tug cawm seej los tso tseg rau peb sawv daws coj. Tus twg nws hais yog, tus twg nws ua yog, tus cawm seej ntawd yuav nrog nraim rau koj. Koj lam hais los lam zoo, lam ua los lam zoo, nws zoo li ntawd. Kuv nim no yuav los muab cov lus no tham li no rau nej xwb, leej twg xav mloog los ho mloog nawb mog, leej twg ho tsis xav mloog los tsis ua li cas. Hnub no kuv los tham txog sob lus ntawm peb kev fiv yeej. Kev fiv yeem, kev pauj yeem no, kev pauj yeem los hnub koj pauj yeem los koj yeej rov qab mus hais lub hauv paus yeem ib yam li qub. Tab sis thaum koj los mus hais yav tod no no ces koj mam li tias kom sam laij lees txheej xyuam laij lees yim no lo lus no lo lus uas koj muaj qaib muaj noog muaj yam tsiaj ntawd koj kom nws los lees cov tsiaj cov txhu ntawd, koj nco fiv mas nco pauj, nco fiv nco thej. Hnub no tshuav nuj ces pauj nuj, tshuav nqis ces pauj nqis, tshuav chawj pauj chawj, tshuav chim pauj chim. Qaib noog npaum no, nyiaj txiag xyab ntawv npaum no no koj los hais li no. Ces hnub no hnub koj los uas pauj nuj pauj nqis tag ces yeej tom ntej tom qab hais ib yam nkaus xwb. Tsuas yog hnub pauj ces los hais li ntawd xwb ua no na. Leej twg tshuav qhov twg tsis to taub li cas los ho sau ntawv sib noog nawb mog. Sau ntawv sib noog peb ho sib qhia kom peb sawv daws paub thiab. Nyob li cov tsis txawj neeb los koj xav txhob xav hais tias koj tsis txawj neeb es koj yuav tsis kawm. Zaj no tsis yog hais tias dab yuav thawj koj koj thiaj ua tau. Koj tsis txawj neeb los yog koj txawj cov lus no lawm koj fiv tau ib yam nkaus. Hais txog li kev fiv yeem no koj fiv yeem ntau, tus tsis txawj neeb fiv yeem ntau, muaj qee chim koj cia li kais los mus muaj dab nkag koj, koj cia li kais los mus txawj tau neeb. Kev fiv yeem thiab zaj khawv koob haus kua mis no no ces kuv xav hais tias yog leej twg kawm tau ob qho no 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 ces ua ntev mus ntev tuaj koj yuav kais los ua ib tug txiv neeb, vim rau qhov hais tias ob zaj khawv koob no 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 mas thaum koj txheev kiag mas koj muaj qhov tshee no na. Thaum koj txheev kiag mas koj muaj qhov tshee, koj muaj qhov laim. Zaj fiv yeem no los yog koj hu cov dab pem ntuj no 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 ces koj fiv yeem loj mas koj yeej tshee ntseeg nkawm thiab na. Ho zaj haus kua mis los koj txheev kiag koj yeej tshee ntseeg nkawm os. Ua no ces koj txheev txheev li no ntau ces cov dab no yog cov uas cia li nkag koj ces koj kais mus ua ib tug txiv neeb los ua tau. Ua no li thiab. Mas lus kuv muab tham tso tseg li no xwb na, ib tsoom mloog sawv daws los twg yog los ho yuav, los twg ho tsis yog los muab tso pov tseg. Qhov twg nkag siab lawm los zoo, qhov twg ho tsis nkag siab los ho sib qhia sau ntawv tuaj peb mam li ho sib coj qhia ntxiv rau thiab. Nyob li tus txawj txawj ces koj txawj li cas ua li ntawd mus na mog, ho yog tus ho tsis txawj nyuam qhuav ua neeb tshiab li ub li no xwb ho tsis tau paub es ho xav paub tiag los yeej meem nug tuaj, kuv yuav qhia rau nej sawv daws. Kom hnub qab nram ntsis txog kuv los koj nyob ntawd koj cawm tau kuv, ho txog koj los kuv cawm tau koj ib yam nkaus. Lo lus no yog ib lo lus uas peb yuav sib cawm. Ho yog hais tias kuv txawj kuv tsis qhia koj los yuav tsis tau, yam koj paub koj tsis qhia kuv los yuav tsis tau thiab. Peb txoj kev no mas nws ib yam li yam dab tsi peb yuav tsis txhob ua neeg qhaws siab nti, peb yuav tau qhib siab, phwj qhov hais tias kom koj txawj kuv txawj, txog kuv koj ua, txog koj kuv ua ntag. Qhov no qhov ib qho zoo li ntawd. Lus ua tsaug na ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb sib ntsib dua.